Сывӕллӕттӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, стӕй рӕзт чи къуылымпы кӕны, ахӕм низтимӕ сабитӕн Алагиры моладзандоны сарӕзтой лагерь. Специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн, саразынц сын хъӕугӕ ахуыртӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ лагерь арӕзт кӕм ӕрцӕуы, уыцы центры ӕййафы зындзинӕдтӕ. Цавӕртӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Дурынтӕ, тӕбӕгътӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн дзаумӕттӕ алцыдӕр сарӕзтой сывӕллӕттӕ, сӕ райрӕзт гыццыл ӕндӕрхуызӕн кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Георги ӕмӕ Тимур фаззӕттӕ сты. Сӕ мад радзырдта, цы диссаджы сывӕллӕттӕ сты, уый, стӕй куыд арӕхсынц къухӕй ацы диссӕгтӕ аразын, уый тыххӕй. Ӕмӕ диссаг та ӕцӕг у, уымӕн ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕн сӕ алы змӕлд дӕр зынтӕй у. Занятие очень увлекательное. Алыхуызон ахуыртӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсынц. Фидӕны мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ ахӕм дӕсныйадыл фӕхӕст уой. Фӕбадынц ӕмӕ фӕкӕсынц. Уый фӕстӕ сӕхӕдӕг дӕр бавналынц цыдӕртӕ аразынмӕ. Уый та бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Сывӕллӕттимӕ лагеры кусынц специалисттӕ, ссыдысты Мӕскуыйӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц, сывӕллӕттӕн кӕнынц реабилитацион ӕххуыс. Специалистов не хватает. Специалисттӕ фаг кӕй нӕ кӕны, уый бӕлвырд у. Уый тыххӕй та фылдӕр куыст ныййарджытӕ кӕнынц. Цы ахуыртӕ аразӕм мах, уыдон ныййарджытӕн сты ӕвдисӕн, сывӕллонимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Ахӕм ахуыртӕ та хъуамӕ уой алы бон. Ныридӕгӕн лагеры ис 14 сывӕллоны, 12 дзы сты, сӕ рӕзт сын чи къуылымпы кӕны, ахӕм низтимӕ. Ам вӕййынц 8-9 боны. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕцӕрынц сывӕллӕтты центры ӕмӕ вӕййынц сӕ ныййарджытимӕ. Центры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лагерь арӕзт ӕрцыд ныййарджыты курдиаттӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, сывӕллӕтты центр зындзинӕдтӕ ӕййафы. Сейчас центр не работает. Он уже Ныртӕккӕ центр 2 азы дӕргъы нӕ кусы, хцайы фӕрӕзтӕ нӕм никуыцӕй хауы, фӕлӕ афӕдз дӕргъы моладзандонмӕ курдиаттимӕ ӕрбацӕуынц рынчын сывӕллӕтты мадӕлтӕ, фӕфӕрсынц лагеры тыххӕй. Ныр сын фӕзынд гӕнӕнтӕ, бирӕтӕн чи баххуыс кодта, уыцы мӕскуыйаг специалисттимӕ аныхас кӕнын. Ацы аз кӕд ӕхцайы къуылымпытӕ ӕййӕфтам, уӕддӕр нӕ ныфс бахастам сывӕллӕтты иу къордимӕ бакусынмӕ. Друг от друга узнают. Нӕ республикӕйы ацы центрӕн ӕмбал нӕй, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ ӕгӕрон не сты. Сӕ куыст сӕ дарддӕр кӕнын фӕнды, сывӕллӕттӕн зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма ӕнӕфӕкӕсгӕйӕ цас бауыдзӕн сӕ бон. Пхалгаты Светлана, Джиоты Николас, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.